Mae wedi bod yn wythnos diddorol iawn yn Strasbourg yn y Senedd yr wythnos hon. Dyn ni wedi pleidleisio dros Jean Claude Junker fel llywydd newydd y Cymisiwn Ewropeaidd, a mae hynny yn bwysig iawn i ni yng Nghymru, achos mae fe wedi datgan bod gwledydd bach yn bwysig yn Ewrop, a mae rhaid i ni, mae rhaid i Llywodraeth Cymru hefyd cydweithio yn agos gyda fe i sicrhau y cytundeb gorau i Gymru. Un o'r pethau eraill dyn ni wedi bod yn trafod wythnos hon yw ddiweithdra ymhlith pobl ifanc, rhywbeth sydd yn broblem enfawr i ni yng Nghymru. Ac mae rhaid i Lywodraeth Cymru fabwysiadu y cynllun Ewropeaidd i sicrhau bod gwaith neu hyfforddiant ar gyfer pobl ifanc. Does dim pwynt mewn dweud pethau aneglur neu dweud bod beth dyn ni eisiau gwneud. Mae yna gynllun ar gael, mae yna gytundeb wedi gwneud, a llawer iawn o wledydd eraill yn Ewrop yn cynnig hyn i bobl ifanc, a dylai Llywodraeth Cymru fod yn gwneud yr un peth. Dwi'n gwybod yn sicr byddwn ni yn Plaid Cymru yn cydweithio yn uniongyrchol gyda'r Cymisiwn Ewropeaidd dros y blynyddoedd nesaf i sicrhau y cytundeb gorau posib i Gymru yn rhoi Cymru yn gyntaf.